Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Халӑхсен туслӑхӗ орденлӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗ 70 ҫул ҫитнӗ май хатӗрленӗ уяв каҫӗ ҫакӑнпа вӗҫленсе пырать. Вӗҫличчен ирӗк парсамӑр ҫакӑнта сцена ҫинче тӑракан артистсен ячӗпе тата тепӗр хамӑр ятран, хам ятран та Валентин Никанов. Ҫакӑ тӑвансемпе ырма сывлӑх, телей пултӑр. Тепре тӗл пуличчен. Храма кирлӗ пӗрремӗшӗ каласшӑн ӗнтӗ. Храма кирлӗ мар пирӗн театрӑн автобусӗсем чылай, ҫӗнӗ автобус та пачӗҫ вӑл, илтрӗлесӗр министр мӗнле калаҫҫӗ-ха, ҫӑварӗнчен теҫҫӗ-ха чӑвашсем. Вот, эпир ӑна кӗтетпӗр вӑл автобуса. Ҫавӑнпа та кашнинех киле ҫитеретпӗр тесе каласшӑн. Пурне те киле ҫитеретпӗр, автобуссем пулаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та халӗ, кӗҫӗрхи каҫ, эпир ҫакӑнта пурте пӗрле черккесене тултартӑмӑр йӗкӗтсем. Айтӑр, йӗкӗтсем, йӗкӗт мар. Валерий Николаевич, мана та пӗр черкке ярса пар-ха. Нумай калаҫмасть. Сире шампанский водки? Шампанский мар, мана илетех. Питӗ хорошо. Черкесене тултартӑмӑр. Хаклӑ тӑванӑмӑрсем, патӑр сире. Тавтапуҫ театра юратакансене, пире пулӑшса пыракансене. Сире те Турӑ сывлӑх патӑр. Сирӗн ӗҫсем татах та ӑнса пыччӑр. Сирӗн ӗҫсем ӑнса пырсассӑн пирӗн ӗҫ те ӑнса пырӗ. Яланах ҫакӑн пек пӗрле пулар. Ку чирки вара ҫамрӑксен театрӗшӗн. Ҫӗклерӗмӗр те ӳпӗнтертӗмӗр. Эсир ирӗк парсассӑн эп кашнинпех ҫакӑн пек Вӑхӑта, вӑхӑта шеллемесӗр ҫакӑн пек пулма та килнӗ. Ну, айда! Хам ҫинчен пӗч пушанас Валерий Васильевич. Валерий Васильевич. Тепӗр хут пурне те добрый вечер. Эпир атлӑ хамӑрӑн культурӑн массӑллӑ мероприятине малта тытатпӑр. Хуршет вӑхӑчӗ, хуршет вӑхӑчӗ ҫитрӗ. Ҫавӑнпа та пӗрремӗш сӑмаха, пӗрремӗш сӑмах эпӗ хамӑрӑн учителе, педагога, хамӑрӑн ӗлӗк ҫакӑнта ӗҫленӗ директора Зоя Дмитриевна Дердуковӑна сӑмах парасшӑн. Зоя Дмитриевна, тархасшӑн сире сӑмах. Мандарин пулсассӑн, апла пулсассӑн, Вера Ивановна, эсир мандарине ҫисе пӗлтӗр пулмалла. Сӑмах каласа тархасшӑн. Пӗрер сӑмах. Каласа каласа ывӑнса та ҫитрӗ пуль эсӗ. У меня проблема с зубами. Я не могу хорошо говорить. Мы поймем. У театра маншинства я вырӑс чухне ӗҫлеме килнӗ. Хӗрӗх ҫулта. Ун чухне Петров режиссер. Ҫулталӑкне тӑватӑ-пилӗк спектакль чӑвашла лартса паратчӗ пире. Анна Клементьевнӑпа пӗрле ӗҫленӗ пӗр чухне. Клементьевна кунта ларать. Кунта ларать. Ага. Анна Клементьевна, Петров, Владимир Сергеевич. Вара пире вӑл все равно лайӑх пулнӑ ӗнтӗ. Лайӑх пулнӑ, ой, лайӑх пулнӑ. Ӑна Вырӑс чудо, чудо, ҫапла аван тӑратать. ТЮЗ театр Шупашкарта ТЮЗ вырӑслансан кайран вара чӑвашла Зоя Дмитриевна. Сцена ҫинче лайӑх. Ну, сире пурне те саламласа ҫак эрехе ӗҫме сӗнетӗп. Ҫак эрех ӗҫме килнӗ кунта ӗҫес панӗ. Концертре пӑхрӑмӑр. Микрофон, микрофон. Концертне пӑхрӑмӑр. Килӗшсе пулса юрать. Илемлӗ, питӗ лайӑх. Ну, питӗ лайӑх. Хотя питӗ вӑрӑмрах пулчӗ, но ничего. Сире пурне те ырӑ-сывӑ сунса малалла театр юрнӑ зрителӗ те Ҫапла, ҫапла. Ага. Ан манӑр. Манмастпӑр. Вот. Значит, ҫӗнӗрен вӑл хӑйӗн ятне илчӗ. А первай вӑл 33-мӗш ҫулта чӑппӑ тӳрчӗ Чувашский передвижной театр юрнӑ зрителӗччӗ. Унтан кайран чӑппӑна темскер юратмарӗҫ пӗрмаях ялтӑра ҫӳреттеретчӗ. Эсир тусли калас, черкке ҫӗклемелле. Вот. Вара кайран вӑл тус пулчӗ. Унтан ҫав Петров илчӗ. Театра лайӑх йӗркелесе ларчӗ. Унтан вӑрҫӑ пуҫлансассӑн вӑрҫа илсе карӗҫ муллӑ ҫынна. Вӗсем эпир черкке те ҫӗклерӗмӗр. Их память надо черкке ҫӗклер. Черкке ҫӗклер. Вӑрӑм пулать. Ҫавӑнпа та лайӑх, илемлӗ иртсе кайнӑшӑн паянхи каҫ пурне те ҫавӑн пек, пурне те саламлас килет ҫавӑн пекех. Ҫак театр сезонӗ хупӑннӑ ятпа тата театр 70 ҫул тултарнӑ ятпа. Черккене ҫавӑншӑн Анна Клементьевна ҫав пек ҫав пек Апла пулсан черккесене тултарас пулсан та каччӑсем пур пуль. Клементьевна каланӑ сӑмахсене ҫирӗплетсе, пурте черккесене ҫӗклесе ҫакна пушататпӑр. Тавах сире, Анна Клементьевна. Ҫав пек ырӑ лайӑх сӑмахсем каланӑ. Черти тӗрӗс-и? Куратӑп, халӗ куратӑп. Куратӑп. Кил варта паян хӑнара, хӑнара пирӗн тӑван те килмесӗр калаҫ, калаҫсӑн те каларӑмӑр яланах пирӗн театр мӗнле Анна Клементьевна пирӗн театр пулнӑ лекет, ҫавӑн пекех паян кун та пуҫ ҫӳретпӗр, ялан театр вӑл гастрольне ҫӳремесӗр пулма пултараймасть вӑл. Мӗнле пысӑк театр пулсассӑн та гастрольсене ҫӳрет. Эпир те пирӗн пата хӑнана килнӗ паян Кашкӑр Владимир Юлашем. Эпӗ хамӑн малаши астуран пӗчӗкренех астӑвап килнӗ театра республикӑран и ялан эпир ачасем пулнинех савӑнса кӑтартӑмӑрччӗ пуҫтарӑнса театра. Унччен, конечно, пупсем пулнӑ пӗчӗкрех, наверное. Ҫавӑнпа та ялан урамра пулать спектакльсем, концертсем. Пӗтӗм ял пуҫтарӑнатчӗ вара унччен. И хулара та тоже пӗтӗм хула пуҫтарӑнатчӗ. Пӑхмашкӑн чӑваш театрне, чӑваш концертне. Эпир пурӑннипе инҫерех, конечно, ялан курайман та, может быть. Но сезон вӑхӑтӗнче пӗтӗмпе, пӗтӗм концертсене йод ҫӳренӗ. Пӗтӗмпе. И тӑван чӗлхене итлесси Шупашкарта, пирӗн республикӑран, пирӗншӗн, конечно, вӑл пысӑк савӑнӑҫ пулнӑ. Иван та и халь те савӑнать вӑл. Эпӗ сцена ҫинче калаҫнине каларӑм, что хотя инҫе пурӑна пӗлетӗр, но пирӗн Иван ӑшша, аквага пирӗн республика тӑван ҫӗршыв пек. И Шупашкар та пирӗн пит ҫывӑх курӑнать, потому что кунта эпир ялан килетпӗр савӑнса Шупашкара. И килессин те савӑнса вара калаҫса, майласа довольно кӑна кӗрсе каять. Шкулсем уҫӑлаҫҫӗ, чӑваш шкулсем. Вӗсем пӗр вӑхӑтра йӑлт пынӑччӗ. Паянхи кунта ҫичӗ шкул, чӑваш шкулсем пур пирӗн районта. Михаил пӗр хулара та кашни шкулта уяшӑн факультативсемпе чӑваш классем. Чӑваш все пӗлмеҫҫӗ микене. Но эпӗ сӑрса проявил, чтобы чӑваш чӗлхи вӑл юлтӑр, чӑваш пулмалла. И пирӗн ҫав пек чтобы малашне те час-час килкелесе пирӗн пӗрле пулмалла. Да. Ҫавӑншӑн каласшӑн тост, чтобы археологи пӗрле пулмашкӑн, пӗрле пулмашкӑн ҫав ӗҫлесе, ӗҫле те йывӑрсем пек Салам. Тавах сире, Владимир Николаевич. Владимир Николаевич урлӑ пирӗн глава Нурлат районӗнче выртакан тире парсан телевизор, ак телевизор кунта ларать. Николай Николаевич, телевизор ӑҫта ак ларать вӑл телевизор. Алӑ ҫупар-ха. Телевизор чӑнни. Эпир туслӑ пурӑннӑ яланах Нурлат районӗпе мӗншӗн тесен кӑҫал эпир капӑр вуннӑмӗш хут Эпир Нурлат районне. Хӗрсем, каччӑсем, хӑнасем, тӑванӑмсем. Халӗ вара Самый-самый. Самый-самый. Я пью за самых-самых. Он самый-самый. У нас мужики все самые-самые, мы пьем за мужчин. За самых-самых. За самых-самых. У нас мужчины все такие. Самый-самый. Ҫак хаҫата иккӗмӗш актра эсир концерт панӑ вӑхӑтра ҫаксене мӗн тусалатӑр? Хаҫат тусалатӑр. Ага, Сирӗншӗн питӗ савӑнтӑм. Эсир маттурришӗн, эсир ҫавӑн пек пултаруллишӗн, эсир ҫамрӑк пулнишӗн. Эп ҫамрӑксен театрне астӑвап ҫуллахи каҫран. Ҫуллахи каҫ курнӑ хыҫҫӑн эп тапӑртанма килӗшеттӗм те, тапӑртанма каятӑм, тапӑртанас-ҫке тесе. Унта мӗн пурччӗ, ташлатчӗ ун чухне. Ҫав ман питӗ асра юлнӑ. Ҫавӑнта пӗр иккӗмӗш каланӑ чухне тытса пӑхас килетчӗ. Молодцы юн чухне тухать. мӗнле ҫавӑрса юлнӑ. Купӑспа юрласа. Ҫавӑнпа та ман ҫав асра, эп ман пӗрремӗш ҫав театрпа ҫыхӑннӑ япала вӑл юлнӑ. Темшӗн ҫакӑнта килнӗ, ҫамрӑксен театрне, Гагарин урамне килнӗ, илсе килнӗ мана. Ҫавӑнпа та ҫав ӑша кӗрсе вырнаҫнӑ пулмалла та, ҫавӑнпа театра питӗ юратса пӑрахнӑ. Ҫавӑнпа та сире ҫавӑншӑн питӗ пысӑк тав сӑмахӗ каласшӑн. Эпӗ нихҫан та каламан, пӗрремӗш хут ҫамрӑксен театрне килсе ҫавӑн юратса пӑрахнӑ тесе. Ҫавӑнпа та ҫав юратуна ман ӑша кӗртнӗ сире тем пысӑкӑш тав. Сывлӑх сире! Тата нумай пурӑнӑр, тата лайӑх нумай ӗҫлӗр, тата хитре пулӑр, тата лайӑх пулӑр. Ӑнӑҫу! Тата мӗн тума пулать пӗлмӗр. Лайӑх пурӑнӑр, ӗҫлӗр, юрлӑр, ташлӑр, савӑнӑр. Тата нумай-нумай пӑнчӑ, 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 пӑнчӑ. Тавах, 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 тавах. Апла пулсан черкке черкке ҫӗклетӗн пуль. Вот ҫав пек, ҫав пек. Тавах сана, тавтапуҫ. Надя, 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 а? И красной девицы. И любили они народ веселить, молодежь радовать. Дяденька, а вы тоже идите. Мне жениха надо одной дожидаться. Ага. И был у них режиссер Оринов батюшка, придумщик всех забав. А публику-то удивить, ой, трудно нынче. Чӑваш спектаклӗ ҫавӑн пек Стамбул хулинче варринче пысӑк кӗпер ҫинче пулса иртрӗ вӑл. Ҫавӑнта эпир пулса. Хоть ты пляши, хоть пой. Хоть тащись от своего любимого дела. Могут и наградить, конечно, и цветами одарить, а могут и не понять, а то и грамоту дать. Эпир кунта паян питӗ йышлӑ пухӑннӑ. Ҫакӑн пек каҫсем Мислав Николаевич яланах пултӑр. Ҫакӑнта ҫакӑн пек куракансен шучӗ яланах йышлӑ пултӑр. Эпир кӑна шансах тӑратпӑр. А уж как они стараются публику потешить, что ни в сказке сказать, ни пером описать. Как я только встану на ноги, начну танцевать, петь, и у меня сила прибавляется. И мне еще раз хочется играть и играть, петь, танцевать. Так что приходите на спектакли молодежного театра, не пожалеете. А ежели напутала я чего, не обессудьте, стара уж стала.